ti liɣiri ka o kpuɣi liɣiri maa ka ti bɛ ka a tom pɔi ti binkɔbiri pahi. Na yaɣi naŋgban mali n-la mini o paɣa o mini o yidana. Samara ti mira ka yɛtɔɣa ti mini a yidana ti ka yɛtɔɣa ti ni ya zaŋ ti bini ti ti ka di naɣ paai ti ni shee o yɛ shee ti deei yino gbana yi yino gbana. Eh? Hali bɛ sɔɣila a ba dundɔŋ ŋɔ ni, a ni boli adaka na ti kurigu ka ti yili ŋɔ maa ka di yibi adaka bili yili. Kpakpabili yili ka n yɛra maa, dundi a daŋ kpiimba kam yi sɔɣi dundɔŋ ŋɔ ni, bomi adakanima yi kurig o ka chɛ dundɔŋ ŋɔ ti ti. Naan ti ni ku tooi da yili mini gbala. Ban chaŋ chiyaama maa, ti mini ba ka shaani, ti mini ba ku tooi da yili ŋɔ. Maa daa yɛli ti ni ti deei ti kulima, a ni lihi ti ninni bee o? Maligu naa ŋun ku tam yɛtɔɣ kura ŋɔ, ka ti ni niŋ mɔɣu diɛri ti laɣiri. Ti ni ka ŋɔ maa na, maa ku lan tooi yɛli ti ni biɛɣuni bee dali m-pahila sakatari ni kuli yɛli shɛm maa, din ka di yɛn niŋ. Ka daa yi lee ʒi gabigu mini tahali na. Ni ti ti lo ŋɔ. N-lo ma, m mini m paɣa maa n-niŋ zaŋ chaŋ, domi liɣiri maa yi kani. N ŋɔya ti kuli bi lo so, a paɣa ŋɔ ti lo. Ka ti bi lo so. Adakabila, adakabila yiɣisi ti zali. Adakabila bɔya ni di jɔɣim kpɛma. Adakabila, adakabila yiɣisi ti zali. Adakabila bɔya ni di jɔɣim kpɛma. Adakabila, adakabila yiɣisi ti zali. Adakabila bɔya ni di jɔɣim kpɛma. N zoma ti niŋ ka alaafee yɔɣu. Samara. N paɣa n-nyɛ a. Yɛlli n-kani n-tu ni a sɔɣi ma li, ka naɣila a yɛn sɔɣila amaŋ ni lala yɛlli maa. Yili ŋɔ n yi bi gbihi, nyini yɛn mi. A gba mi yi bi gbihi, mani yɛn mi. Yɛtɔɣ muɣisirili beni ka a ni saɣi sɔɣi maa. Ka a ni mali tahima dahin shɛli ni a nya suhupiɛlli ka di niŋ bee di na bi niŋ ka a tooi sɔɣi ma li. To lala n-nyɛ li ka m bɔri ni m bɔh a. Ni paɣa la n-nyɛ ŋɔ hal ni zuŋɔ. Paɣa mini doo bi zabira ka tɔɣisira, ka mɔŋdi tab yɛtɔɣa, ka lahi tiri tab yɛtɔɣa. N ni yɛn bɔhi a bɔhi shɛli ŋɔ maa miri ka a mɔŋ ma di labisibu ni yɛlimaŋli. Yɛtɔɣ shɛli din sa niŋ sɔhi maa ni ŋɔ maa, n di vi pam lala yɛlli ŋɔ maa zuɣu. Yili shɛli paɣa m-pa shɛli ni ni tooi laɣisi paɣ shɛba na nti gbubi ba, ka dihiri ba, ka nyuhiri ba, ka solini ba, ka bɛ ti ku kpɛna n yiŋ dundɔŋ ni nti yɛli ma yɛtɔɣa ka n ka noli ni ka n kul ka ni yɛn yɛli shɛm. Samari ka di nyɛla a zuɣu yɛl shɛli ni a ni chaŋ ti kpe ka n ti bi bɔri li. Zom a Duuma Naawuni m-mini a biɛhigu zuɣu. Lala yi daadaka maa di bela a sani. Samara, a yi bi yɛli ma yɛlimaŋli ŋun ka a lahi yɛn yɛli yɛlimaŋli. Adaka maa yi ka a sani, m bi bɔri ni a saɣi ni di be a sani domin m bɔhir a zuɣu. Di mi yi lahi be a sani, Nyin di yɛli ni di be a sani, ka a yɛli ni di be a sani, vi ka a di. Di tooi niŋ ka di nyɛla n kpa shɛli a sɔŋ n kpa shɛli polo bee binshɛɣu n-yɔhi ma ka a kpuɣi li. Samaria yɛtɔɣili ŋɔ tooni mini di nyaaŋa zaa, n nyɛla ŋun yɛn za a nyaaŋa ni taba tabbu kam ni zuɣu zom a Duuma Naawuni Samaria, ka yɛli ma yɛlimaŋli Samaria. Adaka maa ka n sani, Naawuni zuɣu. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Marhabi. Na burba yang nima yang maa bɛ wula na yang maa zaa na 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 ʒini ma alaafee ka a ti chani wuntaŋ zuɣusaa la Alaafee. Naam. N ku malila yɛltɔɣa muɣisirili. Naam. Ka ku kpuɣi n zuɣu tiri ka yɛn ni kana ti paai. Naam. Di ni ni tooi sɔŋ. Abba, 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 abba. Sɔŋsim bela binnamda Duuma sani. Ti ʒiindila adakabila. Adakabila bi yina ka paɣaba ʒiindi li. Iihi, Zuma dali n daa gariti gba ka n yili ŋɔ guli yaa ka bɛ kuli laɣim mi ʒiya kaman yɛma gba ka n bɔhi ka bɛ ni dee ni bɛ laɣindila dee bɛ to liɣiri to to laɣingu. Di mi saɣila kpaabu. Di mi ni saɣi kpaabu maa ka n di bɔri ni m paai ka ka a ku bukaata ti ma. To. Ka n zaŋ chaŋ nti a ni pa shɛli nyini yɛn yuli nya din ku viɛla. A yɛn kumi niŋ ma laɣiri puni, man ku bɔrimi ni kaman a ti kpaai li ka laɣiri maa zaaha zo n-kuna n sani bee ka adaka maa maŋmaŋ kuna n sani. Oo, bɛ yi ti kpaai li ka laɣifu din be adaka maa ni maa ka di zo n-kana a sani. Oo, naam. Bee ka adaka maa maŋmaŋ ku kuna n sani. Ɛɛ, a nya yaa, m be n-niŋ a yɛtɔɣ wɔɣila, domi Dagbamba yɛrila bɛ yɛtɔɣ shɛli ni noli din tu afa, di bi chihiri jiŋlaa fiɛbbu. Amina bee o? Ɛhɛn, laɣifu din kam be lala adaka maa ni, a bi chihiri li dibu. N naan chaɣ a kuli ti yi puhi lahisari ka a labina, zuŋɔ mi lu a laakali. Yi zuŋɔ lu a laakali, di zuɣu kulima. Naawuni yi paai ti dali, goli daba ayi m-bala ka a daa labina, ka n wuhi a bimbɔr shɛŋa a ni yɛn bɔna. Amina bee o, ka a chaŋ. A baŋ gba yi ti yɛn kpaai li, liɣiri ni ku a. Liɣiri ni ku a. Liɣiri maa zaa yɛn dola nyinyiŋa ka a mali li sɔŋ ka yiɣisi chaŋ ka mi ni adaka kuŋ kpaabu ka yoobu ka yi chani maa. Amina bee o, di zuɣu Naawuni yi paai ti dali, zuŋɔ lu a laakali ka a labina yaa, Naawuni yi paai ti dali nyin labina insha Allah, insha Allah, insha Allah. Abba, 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 ma ŋɔ yaa, wamma a yi ŋmɛla tɔbu na ka di tɔbu ni, yaa a yi ŋmɛla tɔbu na ka di tɔbu ni. Ɛhɛn, di zuɣu Naawuni na ti tamla yi ti ti nasara. Lala adaka maa liɣiri maa, di yi kpe a nuu ni, a gba noli ku puɣi. Ɛhɛn, ka puɣi yiŋ nima, na, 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 na. Ɛh, to, la, la a ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ, a yi labina, alaama ŋuna a ni nya alaama, Naawuni ni o nam yiko puuni. Domi lala liɣiri ŋɔ maa, lala liɣiri ŋɔ maa, a ni ku kana ti yɛli n-ŋme kuŋ ti ŋɔ, Naawuni gaafara, gɔgala ka a tiŋ gba maa ni niŋ shɛli guhira, a yi labina dali maa, ka di gbaai dama o mi wuruwuru ha n-nyɛ li. Hali banki ka ti yi bɔri yiŋɔ ti ni tooi kpuɣi. Naawuni ni o nam yiko ni. Samara ni ti a yɛtɔɣa, bahi a yi ti yɛli ka nintam yiri a nini. Ti zaa chɛli ka yuli mi Naawuni. Naawuni yi kɔni adaka maa di yi polo. Naawuni yi kɔni adaka maa di yi polo. Maa zuɣu Naawuni ka a chaŋ ti kpe yɛtɔɣ shɛli ni m-pirimla binshɛɣu din beni ŋɔ maa zuɣu. A wum? N tooi kpe. Adaka bila, adaka bila yisi ti zali. Adaka bila poya ni din chɔɣim ni kpɛma. Adaka bila, adaka bila yisi ti zali. Adaka bila poya ni din chɔɣim ni kpɛma. Adaka bila, adaka bila yisi ti zali. Adaka bila poya ni din chɔɣim ni kpɛma. To ka sokam suhu ku yiɣisila adaka bila zuɣu. Din mahila nyini ka a bo saribili pam chɛ n-gahiri a bɔɣiri. Alaafee bɔɣa bɔri n-nyɛ n daba la ka a kanna nya. Na yiɣi yoli, na yiɣi yoli, na yiɣi yoli. Doligu maa di kɔsa ti lahi kuli. Nyini bi nya shɛli, nyam o nyee. O nyee ka a yɛra, nyam o nu chee. Salima daa gogo. Nyam o nu chee. Salima daa gogo. Agogo. Wai! Gaʒia, yinim zaa sola man nyama zo maa duma la Naawuni, man yɛli mali ninvuɣu pam. N laɣiri maa mi la di kalinli, zom Naawuni, n dini maa na bi ti ni zaŋ pa Nyini. Mana shini ti paɣa chinchina ayi so ka di nyɛ bali yini. Ŋɔla ŋɔ nan jaan yɛri shɛm. O ka nyin ni yɛri shɛm, o yini ni yɛri shɛm o man ŋɔ yaa nyɛba. Di chɛli ka ti dooni gabi taba ka ti yɛn zaŋ kpɛŋ ŋɔ gabigi li, ka yili ŋɔ ti lahi yɛn mi miiri shɛli din mi ŋɔ maa. Yi ni tɔɣisi ŋɔ maa ka lihi mali ni deeri bɔnzali. N ŋɔya ma nyin nyɛ ti daa ʒiya. Ti ʒii ŋɔ ni zaa nyin nyɛ ti daa ʒiya. M biɛli, chɛla a ni nya o ye liiga shɛli ŋɔ maa, suhili n-sa ʒimi ka bɛ ʒi li na nti za looya gbaɣinli paɣa shee, ka n ʒiya zi kuli mirigi n nimbili kpa bɛ ni sa niŋdi bee zinii, ka n kuli mirigi n nimbili kpa ka bɛ ʒi li na nimaani. A yi tam miliyon ni pirigili, a ku tooi ye lala liiga ŋɔ tiri zoma duma la naa yɛn ku timi lala liiga ka o yɛn ʒiya maa. Nyini, a nina n-nyɛɣiri ka Ka jɛmba lulu nina. lulu M ma baa mini o kpibisi ŋɔ, bɛ daa maani nim zaa be di puuni. Eh, look at you dan daa ku kpi ka chi. Eh, Magaʒia. Bɛ niŋdi pakoli fi sabilillahi, Magaʒia. zaa be di puuni. Magaʒia, yɛtɔɣa ŋɔ maa yaa, yɛlimaŋli man ku ŋma ʒiri. Bɔ zali ni ʒe ŋɔ di ka vi. Yi mi ka dabisi maa yi paai, m mi daa niŋdi maa ni di yi ti yɛn mii ma taɣi la di kabili ŋɔ ni kpaai saɣisiri ka n zaŋ ti deei. Bɛ yɛn yɛli ka a ni bi chɛra, bɛ yɛn yɛli ka a ni bi chɛra. Ɛhɛ, nyini ni mali bɔnziri ka adakabili ŋɔ maa o ti lahi niŋ shɛm ŋɔ maa, nyini na chɛli ka doli bɔnziri ka ti niŋ doli o n-nyɛ tɔbiɛlifu. Man ŋuna binshɛɣu din takahiri ku mali ma ni dee ti daa ʒiya a zipiligu ŋɔ maa ka n di kuli ti viraagi. Man gba kuli yɛn kpela daa nti dali m yi ŋɔ paɣaba zaa pilindi zipili nyaɣinyaɣi ŋɔ man kali. Nyama, A ba Samara. M ma ka tiri n daa kuna ka ti ma li. A wum ya A mi ni zaŋ niŋ shɛm maa, a ŋmanila m ba zaliŋkola nti yɛn kuli nyaangi maa, mali di kpali maa polo na. Kaman bo zuɣu? Ti zaa yɛn tɔɣisi niŋ bini ka ti nya yi ni zaŋ mi lu maa zuɣu kaman bo zuɣu? Bo zuɣu ka yɛn zaŋ lu n Ka zuɣu? ti zaŋ mi lu a zuɣu. Bo zuɣu ka yɛn zaŋ lu n zuɣu? Nyini, a ni daŋ kuli ʒiya ku mali noli ni ka a chaŋ ti kpihi kpihi ka niŋ bɔmbɔnima. A daa chaŋ ti gɔn doya gbihiri ka gari taampuma nimaani ka ti ʒiya zaŋ a yɛla ni ni a ti zaŋ Ka paai ni ma. gari taampuma Shɛba n-gama. Di chɛla ka shia yɛli ŋɔ, di chɛla ka bɛ lan niŋ ti ka ti kura, ka lan gɔn doya gbihiri muri bi kuri ka nina ni. A niŋ a la. Shia ŋɔ n-taɣi ti zali kpe ŋɔ. Eh, a niŋ a la ni a ku pa ti. Shia yɛn nya, dayiɣi yoli ta chɛma, dayiɣi mi kuhigu pam. Ai, n bɛ ti bɛ chaŋ. Ma yi chaŋ ka chɛ o, ti ku tooi chaŋ ka chɛ o. Nyama, bini ŋɔ maa, ŋɔla ŋɔ maa, a yi gbeni ma, a yi gbeni na bihi m-pa tali, paɣila ŋun ma mali liɣiri. Ka di timi ka a yɛn zaŋ n-di na. A shia ŋɔ fum o naŋgbani, bɛ naŋgbani muli N fum a chɛ ka o tɔhi o ŋun mali o ka a ni o fum o. M biɛla ka n bɔra. Ti zaa bɔrila ti biɛla, nyin biɛla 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 niŋ puɣisa ka tinim baŋ di ba shɛm ŋɔ liɣiri maa shee ka o yɛn ŋuhi ti maa shee ka o yɛli. Ka na yiɣi zɔrila ni ti di paagu n yaɣa ni ka o ti tɔɣisi din be o noli ni. Ai, n ŋun lan paai bo, ti mi liɣiri ku tooi bahi na o bi yɛn yi kom bia suri. A bi bi yiri ya ŋɔ. Naɣila liɣiri ŋɔ n-yi polo, ti chɛma. Nyin chaŋ a di bo ka ti bibigi a sɔŋ. A ni yɛn paai la Gaaʒia yiŋ ti yɛli, ti chɛma. Ti chɛma. Adakabila Adakabila yiɣisi ti zali Adakabila boya ni din chɔɣim din kpɛma Adakabila Adakabila yiɣisi ti zali Adakabila boya ni din chɔɣim din kpɛma Adakabila Adakabila Sokam zaa ha bini m-bala ka ku zaŋ kpaŋa ka ʒe zuɣu. Nyɛ ka ti zaŋ adaka bi chaŋ ti kpaai bee ka lala. To zuŋɔ a dabisili dahin neei maa, ti daa duwa m-pali wuntabili kam wahala din di adaka bili ŋɔ dini n-chiigi a gbuni maa. Ka a neei bi lan suuri ka bili ʒiya ŋɔ maa, ʒibuɣu a bili li ʒiya niŋda. Ai, a gba ʒini maa, ma ka ʒibu maa. Ai, wula n-nyɛ n gba ʒini maa? Di yɛri ma la, ti niŋ suhupiiya pam ni a nyari yɛtɔɣ shɛli. Ka ŋun so lee bi bia? Ai, wula, na yiɣimi maa yi dan ku tooi mali yɛ shɛli a ni mali ŋɔ maa. A lan na yiɣisigu ŋɔ maa, yɛli ma yi dan ka o ba mi nyini n-zuli. O ti mini o paɣa nyɛla takahiyira, na yiɣ paɣinli n-nyɛ o paɣa. Ʒimi ʒɛya, ʒimi ʒɛya ni suuli. Gaa ʒiya. Oi, eh, oi, saati, oi. Woo, man daŋ yɛli ka nyɛ bila nya, man daŋ yɛli ka nyɛ bila nya, man daŋ yɛli ka nyɛ bila nya. Eh, oi, Samara. oi, oi. O, a siri tuma, a nam tuma, ka zaŋ labisi na ti sɔŋ. Di o. Samara. Samara. O mi ti mina. Na o mi a yiŋ namba. Ti zaɣ yino pam ban yɛn ti tuma yɛn naami ti tam ti ti yiŋ namba nima. Ka mi binshɛɣu din be ti suhuri ni ka di ʒiɛri. N de doo, a ni siri. Na Naawuni ŋun ŋuna sokam Naawuni n-nyɛ o ka yi mi kɔŋko tuma ni. Dinzuɣu yin ku niŋdi binshɛɣu ka tɛhi ni so bi mi m-ma. Ŋun Naawuni maa lihiri yi ni. Eha, tuma dini nyɛ a paɣa ni zo a dakabila ka bi chani tiŋ pam ka o gbubi ti bia maa. Ya, a ni bi nyɛ a nini a yi no. Eh? Ni dini yaha? Adakabila. Ka daa biɛɣu kam ŋɔ maa ka yi yɛn ʒe o gili la. Ti ʒi ti wahala shee ka ti chɛ. Ti wahala. Di saha ti mi daa mali yi Ti wahala. Nyɛ ŋun kuli tahi a biɛhi pa taba ka a tim maa gara ŋɔ maa, a ku tooi yɔri samli ka laɣi ti bindirigu. N de doo. Yi mi ni n ku tooi yɔri samli, a di ŋuna zaŋ o chɛmi. Ti ku zaŋ o chaŋ. Ka di bela yɔri samli ka zaŋ o na kpe. Bɔi Gazia ni ti zuɣu suŋ, ni ti zuɣu suŋ deera yɔma. Tuuna yiri jina sɔrɔli dashe, tuuna yiri jina sɔrɔli dashe. Ah, sasa ni ku gbala laɣimbu. Tuuna yiri jina sɔrɔli dashe. Ai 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 ai. Niŋ waari chɛ yiri. Tuuna yiri jina sɔrɔli dashe. Tuuna yiri jina sɔrɔli dashe. Tuuna yiri jina sɔrɔli dashe. Tamara. Aunty, na oi Naawuni n-ti ti zaa zuɣu suŋ maa. Yoomiya. N yoori m Mana ba paari chɛ zaɣ yini. Adaka bi nyɛ saa shɛli ba ta. Saa shɛli ba ta. Ka laa yi lee tɔɣisi din beni bee? Shɛli nyɛ ŋun ni ʒiya yɛri o yubu shɛm. Wula, ŋun yɛra? Ŋun ni ʒiya yɛri o yubu. A yiŋa, paɣa ʒiɛɣu. Magaʒia, Magaʒia n-nyɛ Shafi maa. Ambo! Shafi ŋun du zahindi alaha teebuli zuɣu ka di ku paya. Shafi ŋɔ! Shafi bo daa zaŋ li ti zaa ka ti boli duu je. Chɛla Gaʒia shiri ka m bɔha n-tɔɣisi. Samara, bɔha bɔri nyaŋ dama bɛ yɛla ni a kpɛri na. Ka daa nyin kpɛri ti zaŋ Shafi maa niŋ sɔŋ. Ka mani, lɔɣu gbuni ka bɛ nyɛli. O nyuri lɔɣu gbuni. Daadam ya. Bɛ mi yɛla ni a kpɛri ti nyaŋ na bɛ o. Daadam di. Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Wai! Kala yɛma. Yɛmaŋli. Kala yɛma. Wai! Ai! Di kuli nyɛla tuya. Ka tayiɣi napɔŋ kpaa ka ti gbaai, ti kuli gbaai la tayiɣi maŋmaŋa. Ti ni bi gbaai li tayiɣi napɔŋ kpaa. Ni Shafi bihi maa zaa nyɛli. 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 Daadam zaŋ daba ata n-zani vo Shafi ŋun je. Kala binshɛɣu di beni ni bi yooi. Cha cha. Yooi zaŋna zaŋna ti yooi. Ka ti nyɛ ya. Safiya bi zaŋna zaŋna. Bɔ ka a yɛn yooi? Adaka maa ka o yɛn yooi. Yaa paɣa yi ʒirina ka ti yoori amaa zuŋɔ yili ŋɔ ka ti yɛn yooi dama a paɣa zuɣu ni ka ti suuli. O zuɣu ni ka yi suuli amaa di ku yooi yili ŋɔ. Zaŋmi ya li hali di yi ʒimi ni n yaɣisi ka ti pahi n chaŋ yi yi pun yoori li shɛli polo maa ti ni chama amaa ti yooi bini ŋɔ yooi yili ŋɔ m bi mi yi ni zaŋ binshɛŋa niŋ di ni. N mi la yi yi ŋɔ nima nyini nyini a ni ʒi ŋɔ maa mi garim lɔɣu n-nya garim n-nya ka a ʒiya ŋɔ ka yi yoogi m mi la yi ni zaŋ binshɛɣu zaŋ niŋ di ni. Man yɛn yɛli ya mi yaa yɛn n mi ni gbihiri neera ka nyɛri naba ni puɣa. Fama yɛn ŋɔ yaa yɛn mi la ni yi kuli su kom ka n ʒe kpam n mali mali n maŋa n do duu n yi biɛɣu ka n naba puɣi ka n bi mi din tahili ka di nyɛla yinim ŋɔ n bari ma chɛri so amaa yin zaŋla ti paai mi ŋɔ. Tiŋkpaŋ sonim yi bara ka a naba puɣiri ma, man ni ʒini pa sodoli taŋkpaɣu soli shee ka o taali palli. Di zuɣu tiŋkpaŋ pa kura n-yi bara a maa, bini ŋɔ shɛhiri yooi zuŋɔ. Bɔ saha ka a yɛ palli ni ka o taali? Ka ŋun yɛn ni ku ba yɔri o ku ya. Chɛliya tiŋkpaŋ man ni ʒini pa sodoli pa kura ni Niŋmiya suɣulo ti daarila tam maa yi na mi n-kana kpe ka n yɛli ya yi niŋmi suɣulo m paɣa nyɛ Samaara n ku tooi pirim yɛli shɛli dimbɔŋɔ ŋɔ maa zuɣu n-yɛli ni m bi mi o m mi ku tooi pirim yɛli shɛli dimbɔŋɔ ŋɔ maa zuɣu n-yɛli ni ka m mini ya m-be ya ŋɔ Yi nyɛla ban ni tooi yihi ma ʒim, n nyɛla ŋun ni tooi yihi ya ʒim. To amaa din paai ti niŋ zuŋɔ maa, chaya di be kaman ti zaasa ka di paai maa. N yɛli ya mi, ya yi niŋ mi suhigu, yoomiya ka ti niŋ. Di gba bi nyii doya Chaɣ ti nya ti chɛ paɣa ka nyɛ doo Di bi taɣi taba A gba kparigiya. Samara kama bɛ ti gbaai suŋɔ biɛɣu ni sana m-pii m-bala asiba Wai! Samara ni ku tooi dihi zuŋɔ. Ma ni bi nyɛ laɣima ma yiri yiri ŋɔ. Nyɛ yɛla ayi. Shin shɛli. Ayi deema. Abba ka a di kpaali wuli wuli la ka chɛ bi zuɣu di paɣa ti yɛn niŋ. Oi! Oi! Faashee ti duma Naawuni na ti tamda ŋun yɛn baŋ. Nyɛla magaʒia. Hali bukunim. Samara ni yaɣa bukunim maa kpala. Bukunim yɛn wuhi ti. Bukunim ŋɔ bɛni mi ka ti baŋ ti liɣiri. Wani o ni yɔɣu zaŋ bukunim maa. Bukunim yɛn wuhi. Sokam ni tɔhi shɛm. Samara. A yi tola tuhili a buku yɛn wuhi. A yi tola tusa a buku yɛn wuhi. Ka Samara lan tɛhila bukunim maa dali. O daa kuli ni paŋ o, ka yɛn ni ku paŋ o la. Nyam ti ni daa kalli. Magaʒia yɛn suya. Chaɣaya ti zaasa labisi ti suhu Naawuni sani. Ka waazu ka yi ni n daŋ saha ŋɔ yi bi mi liɣiri maa kam. Wai man ku mi miliɔŋ miliɔŋ ka yi saba. Miliɔŋ miliɔŋ maa ka di duwa. Kpikpalaŋ pihita liɣiri a lan nyɛ. Goli kɔŋko miliɔŋ dibanahi. Kpikpalaŋ darila a la lala kpalaŋ pihita. Ka chɛ ka gum yo yi dam noli ni ka ti nya. O ni kpɛla duu zaŋ nya. Magajiya. Ni yɛn suhi. Dama ti zaasa ti ni ʒiya ŋɔ yi yɛla ni na bi mi liɣiri maa kanli. Wai. Ma wai yi miri kanli. Man dini maa yaa kpi kpalim pihita liɣiri n nyɛli. Ara dam pahi. Ma yɔɣu maa ni kpihi maa yaɣaya n daa kuli kɔritimi. Yi ban beni ŋɔ ma ka yi zaa m-bɔŋɔ bɛ yɛn suhi ya n-gbaai ʒiya ni kuli ka sokam zaasa ʒini n-niŋ o laasabu o ni tɛhi o suhu ni shɛli dama n vihi samaara viɛnyɛla ka o yɛli ni hali shiri hali adaka ŋɔ ŋun na ʒi miri m-be shɛli adaka ŋɔ ni liɣiri ŋun na ʒi n-timdi li dama ma saafe ka o sani bee saafe nim bela o sani di zuɣu ka yɛn yɛ yi chaɣ ti labisi ti hankaya la n kanna ma gaa ʒiya saafe ka o sani bee saafe bela o sani to amaa Naawuni ni mɛri o yɛtɔɣa tamli yɛtɔɣa shɛŋa zuɣu maa zuɣu di niŋla katari ka yi nya adaka ŋɔ ka di mi nyɛla ŋun gba m-be di gbuni tuuli din chɛ ka di lɛbi ŋun n-kpuɣi adaka ŋɔ maa n-saɣi ti amaa n lee yɛn suhiya ni yi kuli yin chaɣiya sokam kpaŋ o maŋa m-mali liɣiri maa laasabu Naawuni ni kpaŋ ka ti nya nya ti yɛn kpe so jili m-boli liɣiri ti ŋɔ. Liɣiri maa hali di yi nyɛla ya ŋɔ zaasa daa ŋɔ ni polo ŋɔ, Naawuni ni kpaŋ ni boli ti ŋɔ. A yaa ni ti kuli ti niŋ wula? Yɛn ti niŋ laasabu. Oi! Ti kpim maa m bi nya liɣiri a nyari buku. M bi nya buku bihi amaa n laasabu. A'a, kaman liɣiri mini buku n yɛn beni ka a nya ka yihi ka mali maa. Ka a bi nya liɣiri mini buku amaa na. Samara o sabiti ninni ka ku nyɛ zaɣ yaɣiri maa ka ku laɣisi ku gabi ka a ti gabi ti ka chɛ a. Ka bukunim gba ti kani Samara, ka a ti niŋ maa yaa ku kpɛra. A yi damina tɔha deega. Ka chɛ diri kpana tinim baŋ ti bi diri tinim Gbubi adaka amaa ti mali nyɛ laɣiri ka lan ʒiri adaka ŋmabi ŋmabi lala. Kɔŋkɔŋ a da adaka bi yɛn ne ni zaŋ a binzali chuhi niŋ di kpaari a bindi. Adaka bila Adaka bila yisi ti zali Adaka bila poya ni din chɔm ni kpɛma Adaka bila Adaka bila yisi ti zali Adaka bila poya ni din chɔm Nawla. Ai. Treni. Ai. Yaŋɔ de a loori sisa ban daa nyɛ liɣiri maa di juɣuma juɣuma maa. Ba ban jɛndi gbanli bɔɣu gbaaba daŋ yibu ka bi go niŋ li. Eh ai, tren din maa ni nyɛ de. Zaɣ o ŋmalila din ka yaɣa shɛli. Ai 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 ban di yɛn chaŋ woli bɔŋ maa ni. Oo. Ba de sadi galiba yiŋ sa. Aba aba aba. Ka ti gol na lihiri gindi shɛli ŋɔ maa. Ŋmalila saa maa n bɔra. Aba saa ma saa. Eh o o o luna ti ku deei. Eh tira. Eh. To din ŋuna. To. Eh. Ai a bubu ŋɔ maa. Eh a yɛtɔɣa shɛli kani. Eh. La. Eh. Yɛtɔɣa shɛli yɛtɔɣa shɛli kani. Ku lan ku bɔ ni n deei. To ya ka di bara a wa ti ko ti zaɣisi man zaɣ vila binshɛɣu ka Dagbaŋ ni tooi ka. Zaɣ vila. So ni wali wali kpɛ. Eh eh zaɣ vila. Eh ti nya ka ka ma ni zaɣ vila ka ma. Wa tomna a da ka ni kabila ye a da ka ni kabila ti kari ma zaɣ vila man mi nya tɔba hali chaŋ ti kpɛm nyaŋ n pili yin chaŋ de sanfara sankara yi ka yɛli maa ka a da kabila ti ka ti ma. Chɛ ti bɔhi a baabunima ban yɛn ni di yɛri nti. Ma Naawuni n-mi su ti zaasa. A mila yɛlimaŋ shɛli din be m mini m paɣa maa sunsuuni, ka m mi yɛlimaŋ shɛli din be n sani, ka m paɣa maa mi yɛlimaŋ shɛli din be o maŋmaŋ sani. Ka a ni mi yɛlimaŋ shɛli din be ti zaasa sani, di nyɛla ti zaɣ yino kam daɣiri bela ti tumtumsa ni. Ʒiri bela ti tumtumsa ni, m ma Naawuni suhira, zom ti nambɔɣu nyin niŋmi ti kasi. Di mi nyɛla bɛ kul ŋmami m-pa ti, tɔ Naawuni, ti suhira a ko ka ti jɛmdi a ko sani ka ti bɔri sɔŋsim. Saha shɛli ti ni ʒiya ŋɔ maa, n chɛla binshɛɣukam. Ka yihi lala saha ŋɔ maa n-zaŋ suhi a niŋ din gari dimbɔŋɔ ŋɔ, a vie gbini din gari dimbɔŋɔ ŋɔ, a neei yɛtɔɣa din gari dimbɔŋɔ ŋɔ m-bo Naawuni suhu. Adaka maa ni liɣiri maa zaasa yi bela paɣa bee bia, paɣa bee doo kɔbili ni, bia bee ninkurigu, di lan maa bela tiŋgbani ŋɔ ni bee tiŋgbani shɛli ni ka o be. Nima Naawuni, o ku tooi sɔɣi ni a nini, o ku tooi sɔɣi ni a nini, amaa Naawuni suhira zom ti nambɔɣu ka yihi adaka maa polo. Ŋunkam ŋun be adaka ŋɔ yɛtɔɣa ni, nima Naawuni suhira, nima Naawuni suhira, nima Naawuni suhira. Adakabila! Wai! Adakabila! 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 Wai! Adakabila Adakabila yisi ti zali Adakabila poya ni din chɔɣim ni kpɛma Adakabila Adakabila yisi ti zali Adakabila poya ni din chɔɣim ni kpɛma Adakabila yisi ti zali Adakabila poya ni din chɔɣim ni kpɛma To ka sokam su ku yiɣisila adakabila zuɣu Ami bombe adakabila Magaziya. puuni Sokam mirimi cho Samara n zaŋ adaka adakabila ŋɔ na ti zali na. Ami ashili dini m-be di puuni N bɔhim Adakabila ŋɔ ma ti zaaha kuli bɛ kpɛ ka ba ŋɔ a ka mini ba kari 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 kpɛna. Ndi ka ti ba mi ka ban zo n-doli bɔhiri ma. Kara samara bɛ kari maa karin kana ti zani o bɛni o bɛni. Wai! Wai! Samara, chɛ n tahi. Samara naa deei suhigu. Wai! Naawuni a di bi niŋ niŋsim ka Naawuni n-di nya a di bi niŋ niŋsim a di pa Naawuni. Bo. Eh, sakata. Lahabali to a bɛ o. Naawuni yi ku nyɛ nam. Bin boli zaya. Eh, ti daadaka maa bala. Yi daadaka maa bala. Eh. Zaawuni ŋmali ŋɔ kpuɣila nuhi ayi din mali nubihi jɛba pii ŋɔ n-suhi ti Duuma Naawuni ka di bɔŋɔ ka di niŋ maa. Dinzuɣu ŋunkam kpɛna kpe ka di nyɛla o malila yɛtɔɣ shɛli na zaŋ kpa adaka ŋɔ polo, o yɛli ma, Ka pa lala, yiri na kani ka n suhiri adua maa, ka Naawuni deei li. M pa shɛli yɛn kana ŋɔ, gundaba gari ma n-deei yi ni, o ni deei ni yɛn suhi shɛli ŋɔ. Ŋunkam mali yɛtɔɣa zaŋ kpa adaka ŋɔ polo, ka bi yɛli, N yɛn tuɣimi ni adua. Yɛtɔɣ shɛli mi din ti doli di nyaaŋa, dila ŋun yi niŋdi alahichi. To n tɛha ti di ti daa dua paliya bee biɛɣu ŋɔ mi n neegi n paɣa chaŋ o dee o ba niŋgbuna ni bi niŋ o nyaɣasim maa di na bi neena ka o chaŋ dinzuɣu din na bi neena ka o chaŋ maa yaa ka ti mi zaaha daa gbaagi kadama dee adakabili maa saafenim maa. Ma tɛra ma sani ma paɣa sani ka je shafe yinga je do a jɛhila nuuni tɛra a jɛhila nuuni bɛ o to zabjira mba ya gba kpɛhi safiya bali nuuni bɛ o safiya bɛ kpɛ nuuni to mariba ta jɛli bɛ o zabjira parinjɛni agbade agba kpɛhi ade ade nuuni bɛ o o lehi bɛ yɛla wai di mɔri zuɣu yuui pam Nin ne bi zaŋ safi ŋɔ na a bi mali ka ti zaa gbam ka dama a kpuɣili a labi safi ala ka a yɔri a bi yɔra din ni bi yoogi nyin ni nyɛ liɣiri parinjɛni tɔɣa ka man je bin yiɣisira alikauli ŋɔ maa dibaani a chɛ ka ti suhu ti ŋɔ ti yaɣa kai nya sache maa bala bɛ tɔ tɔ deema dilan zaŋ tu di wɔn ti labili parinjɛ parinjɛ din dee din dee ni yina ŋɔ maa no zoon suɣulu wuma zoon suɣulu dala ani n paɣa din ka n gbuni ma a paɣa din ka a gbuni ma ti chɛ ŋɔ maa di bi tu ni naŋgban kpeeni ti bɛ di nyaanga eh man ni bɔ na ʒi adaka la di jɛ vuri ti mi ni ku ʒiya ŋɔ adaka la di shi ka ti ʒiya maa zaŋ ti ma zaɣ jira pumpɔŋɔ man paɣa sani ka adaka maa di bɛ o o mi kpari o duu maa pumpɔŋɔ ti yɛn niŋ shɛm yaa ma ti kpɛhi safiya nim maa nuu din dee niŋ ka ti kpɛhi safiya nim ŋɔ nuu maa adaka ŋɔ kpuɣibu kpalim bari bɛ duu di kuli bɛ n gari o lɔŋni zuɣu ti yɛn niŋ shɛm nyɛla yaa biɛɣuni asiba ʒii kuriga anii zaŋ chaŋ kuriga awɔi o so ku yiha pilip ka sɔɣi kpuɣili o daŋla yili la o daŋla o la wakachi maa ŋun zaa wan yi wan yi ni o kun darigi yɛla maa mi bi ti ku zaŋ bagaajiya ti so o yɛli kpɛbo yaɣaya o kula to naɣasuna o kula to naɣasuna o to naɣaso yɛlli jɛnni to lala bala di zuɣu kuriga anii kuriga awɔi maa nyɛma wumma o ni ku yɛli ni biɛɣuni maa o duu ka di be o ni ku yɛ shɛm maa chɛ a niŋ la jɛrigu nyaa da yiɣi yɛn zu ʒi o puɣisi hali ti naan zu n su o daa tuwa nima ni o sari biɛri naan tim ti nasara ni di yɛn su shɛli yaa yɛ ti na bi pirigi a mi hali nyɛ di kɔbishii ni pihinu n paŋ na ti yi pirigi na ka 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 laa ŋɔ di viɛla a mala nyin bɔn to niŋ maa niya din zuɣu ti maɣasani maa ka to zuŋɔ bi di niya ni liɣiri lemi ka ti nyɛ nya laabira ma ŋɔ laɣ shɛli din bɛn sani yiri fa ti yɛn kuli liɣiri zaŋ na a yi so n jɛra biɛɣu zaŋ na din ŋuni a ku chɛla ti sa di di niŋ la din zuɣu bom na ka di zaŋ to o kala mi shɛm ka yɛli ma yɛ ni de zafila yɛn nyɛ kɔha piɛɣu ma zafila ŋuniya ma mi ma mi ni zafila yiri ma o na n tuma man kam bio Adaka billa yisi ti zali Adaka billa poya ni din chɔɣim ninkpɛma Samara dila vi yoli Samara dila yubiɛɣu yoli Ka samara n-zuŋ kpuɣi adaka bili ŋɔ Ninkpɛma nini m-mooi adaka bili zuɣu Adaka bili zali ti zama walla Adaka bili la zali ti zaa Ŋun kam zuŋ kpuɣi adaka bili ŋɔ malimi shili Di lan gbunni ti vi Adaka bila. Adaka billa yisi ti zali Adaka billa poya ni din chɔɣim ninkpɛma Adaka billa Wai! Wai nyɛri ŋɔ! Kalu inna lillahi wa inna ilaihi Koi! Koi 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 koi! Koi! Yim ya la! Koi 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 koi! Subhanallah! Wani bin nyɛri ŋɔ! Kalu inna lillahi wa inna ilaihi Subhanallah! Bole bala! Koi! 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 Fatima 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 Nima Fatima Fatima Mama Mama in kanna in kanna tiyan pila jetta ka yɛrɛ ka yɛrɛ ka a ko nan la izi ne tɛ ka tini Yine kai a sai ka yine a miliyan yɛlɛ ka so a cɛba si ka zuɣu ni ti din piri liɣi din gari yine a bɛ si ti ka zuɣu ni a bɛ jɛ a cɛba yɔŋ yɔŋ ni daa tali daa da kabila ti ni daa kpuɣili yine n kpuɣi burigu ni dili ka bi bu taba yine ti ni ban buɣim daa yine yine ti kuna saa zuɣu a ti yɛlɛ ka so a saa yɛ taɣa e wuma sɛla caɣan jelo yɛtɔɣa ŋɔ sɔŋ de wum tiɛŋ kuwa di ko kaaya kpe shɛli aw mɛ a da kali la di mala chaama di chaama bɔ sakatiri bɔ ma man gbubiri di di bini di safiya nima di safiya nima to sa ti zaŋ a dem yɛlli ka sɔŋ tiɛŋ kuwa ti din pun yihira a diri ma ka a naan kani Koi! Kara nyini sa kpaɣa shaafe maa ka boli ka boli ŋɔ. safi man da chiba yine aba mini arzikin bɛ a zuɣu yine yine arzikin bɛ o zuɣu yi ti wum do so booni kuwa chaŋ bɔ yi niriba alan di yɛn pirili yi bi paai ninvuɣu pishi ka ti niriba a dee a nuu ti yɛn pirili n ma maa binshɛɣu eh deba eh deba eh char puri zaa yi eh deba wo deba wo deba deba aw mɛ n wa yan woma wo te wo eh kai to te wo pa a bi pulori maa ka di pa yɛn chɛ o mi ka chaŋ ti nyɛ ka mi paɣa zaa ku ti nyɛ mana zanto zanto shiji chɛndi bɔmbala ka yɛn chɛn wuta zuɣusaa bii bi paɣa bi lo abarika niŋ o chɛni la o chɛni yɛli yɛli shɛli Deba. Ba da ba. Deba ba. Ba wasu su ko canji. Kan zan ba. ya ce Cin cin yesu yesu. Chanda sumdi. Tala dini n bala a kuna yi zaŋ dolo yimba ti tuya don wani ya ma adaka maa yɛn kari di pun adaka maa Na. na na Na. na na to alaafee n yɛba yɛltɔɣa n paati ka ti mi gba zona ni ti ti paaga ka a faati bahi Dagbaŋ biɛni ni dɔɣim dali di ka vi di ka vi Ni baŋ ni kunkuni maa ka di. Kumuri mɛla kpariga. Ka nyɛla kpariga. Chika. Ɛɛ yɛma ti tumla taali. Ka taali ti mɛla ata kpaami duu yaa n zaŋ zali m be kom ni. Niri mi mɛ du buuŋ zali pa simiti shee ka a bɔri ni a taai din yɛn gbubili lala ka o yɛra maa. Ɛɛ ti di ti paɣaba n di n tɔhiri di adakabila to din bi sɔɣi din bi sɔɣira to ka ti kpuɣi adakabila maa ka ti zuŋ kpuɣili ti zuŋ kpuɣili ti mi ya ti walim ba mi yaa ya bi chɛ di chɛli ka bi laɣi a ku chɛn ka ti yɛ di naawuni zuɣu bin kpala adakabila maa yaa ʒɛri liɣiri bi lahi saɣiri ba A ku lahi tooi liɣiri kam. O bɔri ni o yihi adakabili maa liɣiri di puuni ka di yɛli ma ni bi jɛra ka bɛ ni bi ku jɛli. Ti bɔri ti yɛn niŋ shɛm ka di kpi. Ka ti kpuɣi adaka maa m-piri liɣiri maa bee n-ti taba bee o? To ka ti piri liɣiri maa ti taba. To zuŋɔ ŋɔ, eeh, din nya. Di niŋ ba shintɔŋ pam ka bi deei ka bi zabi pam. N yɛla ŋɔ bɛ na bɔrila deei liɣiri maa shee, adaka maa shee. Tɔ! Ka ti yɛn ti zɔna ti kpe a yuli ka a lee baŋ a ni yɛn deei n-kpe di ni shɛm. Di ni bɛ kuli zabi ŋɔ maa, di ti yɛn bahindila a tuuli. Di bi vi nyɛ tayaɣa. Di bi vi nyɛ bi tayaɣa. Zuɣu n yɛma n nyɛ de. To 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 Dagbanli m-bala. Yɛla maa timsa. Ai di ku paagi a sani ŋɔ maa. N nyɛla duɣu ba. To kuɣu ku tomi ka kpe zuɣusaa di ku kpalim zuɣusaa. Ni ya yɛ yɛla maa timsi ŋɔ maa ti Dagbanli ko biɛri ŋɔ ko di bi viɛla. Ko biɛri mi ka yi zaŋ na ti tima ni ŋɔ. Dagbamba mi lahi yɛla mi yaa ni niri yi ŋma ʒiri ka dɔɣim mali. Di gari ŋun yɛli yɛlimaŋli ka dɔɣi ŋma. Di zuɣu nini ŋubi gu biɛri ka ti gbuni liɣi. Di so daa ŋubi gu viɛlli ka ti gbuni viɛlli. Bɛ mi yi ti ku tooi nya liɣiri bo paɣaba. Di zuɣu gbubi ti paɣaba ŋɔ ti ti, ka gbubi ti yili ŋɔ ti ti. Ni zani duli ka chɛndi. Ba gbanni ka labga jika. Tɔ! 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 Di zuɣu ti tali. Di bi kɔŋ zabiri. Yɛla mi ti bara. Nangban karili n-yɛli. Ni ninkurigu mi gba n-ku kɔŋ bam. Tɔ! Ka yi lee bɔrimi ni n nam kuli bee yi ku bɔrimi ni bɛ zaŋ mi yino? N yɛba ti ni bɔri shɛm yaa, ti bɔri ka di kuli yi ti bɔbili. Di zaŋ mi yino. Di zaŋ mi yino bɛ o. Di zaŋ mi yino. Bin tooi yɛli. Di zaŋ mi yino. Di zaŋ mi yino. Di ŋɔ bi zaŋ ku zaŋ mi yino. Di ku di ti ni yuli di yina. Di ku gbahim bi puuni yino. Bi puuni yino di naam maa. Ka o niŋ o yɛliji. Di ku bɔri li shɛm bala. Daliri shɛli din yɛn chɛ ka n kpe tuma ŋɔ maa ni maa bi yi shɛli. Yɛtɔɣ shɛli ka yi yɛli ni bɛ ni kpe adakabili maa yɛtɔɣa ni. Mɔni bi lan saɣim. Lala n-nyɛ li. A mi ti wum yili yi dana, yili yi daan paɣa n-chɛ ka yili yi daan kpi. Mɔni ŋɔ yi bahi ka nɔhi tuɣi ka o bo biɛla pahi ka a shili ŋɔ liɣi. Ka di yi ti niŋ ka a ku bo biɛla pahi ka Ka nyɛla a yɛn naami. Ka di bi dɔni. Di so n duɣiri maa yi ku di nyin chɛla. To lala bala. To di kɔŋkɔŋ gbaama. Paligu mini naanzua. Paligu mini naanzua. O ku zaŋ zuɣu maa Ka man chɛsi maa tɛri ka shɛ ti gbunni ka kom pa zuɣusaa. Ka o ku tooi maaji niɛm maa pa. Maaji duɣurila di piligu a ku ʒirimi ʒiri maa ti bi naai zuŋɔ paɣaba maa ka o niŋ maaji maa yuɣi. N yɛri ŋɔ di bini lan gbunni. Ka kpilim gba nyiri vɔɣindi sayi paai dibawoi ka di ku paai binshɛɣu maaji ka di ku chɛ ni paasi maaji ka binshɛɣu ka paɣ zaŋ chaŋ talaŋ kani kpali fiɣ kani ka kpali kom bini daa samdi kpali kom nyuri maa n-yaba di lan kani. Chɛ ka ti wum yɛm ni yɛn yɛli shɛm. Din beni nyɛmi yaa, chamiya ti kom. Nyɛ kom yi ba tiŋ zuɣu. Tɔ. Di yɛli ni n zaŋ mii. Di zaŋ mii bi puuni. Yɛ mii ti wum miili mani nyɛ miili. Yaba, yaba, sai sabi kowa, obi kowa, obi kowa. Samara di la viwele. Samara di la viwele. Ka samara nzun kpoe adakabili ŋɔ. Ninkpɛma mu adakabili ŋɔ. Adakabili sali ti zaa. Din chaŋ chɛ di ti yɛli di yɛlimaŋli maa. Adakabili sali ti zaa. Ŋun kam sun kpo adakabili ŋɔ malimi ʒili. Di lan gbunni ti Yi kana ti dihi ma vi, man chɛ binshɛɣu kam niŋ a nuu ni. Vi kam n di n yili ŋɔ m mini Samara, man chɛ binshɛɣu kam niŋ a nuu ni. N chɛ binshɛɣu kam niŋ a nuu ni. Arizichi bi gariti shɛli ka di maha, dini ka yili yiindi daa bɔhi ni ya ka a be ka m bɔri a shee. Arizichi yɛtɔɣa n-daa bala ka yɛtɔɣ bihi ba lee niri yi dii kani ka che fali. Lala saha maa ka pakoya ni kpibisi niŋdi wahala. Daŋ maa ni bɔri ni bɛ ʒini fali zuɣu maa, a ni nya ka bɛ naan yɛra ni dɔɣiri kpɛm ku naa daŋ ni, so yi kani so n-zaana. Lala ŋɔ zuɣu daa che ka piɛhinli, abɔrimahim, looya gbaɣinli, Mister Ibu, ni Changona daa nyɛ daan yini ka baa n-dɔɣi ka bua lɛli. Amaa bɛ dɔɣiri kpɛm daa lee nyɛ Changona ka o mali buni pam. Di daa bi yuui ka Changona kani ka o fali piribu yiɣisi duŋ o tuzɔbihi la sunsuuni. Ban pirim bɛ ba fali zuɣu zabi ku tabi la, zino n-yɛn ti di fali maa ka ban lahi kani gba. Chɛ ka ti nya duŋ ŋɔ ni daa ti yiɣisi shɛm bɛ sunsuuni. Sinii maa ka ti boli fali piribu. Di bi tu ni tɛhiri binshɛɣu ka di ka hankali. Di tu ni tɛhi shɛli ka di tum. To zuya zaa yi yɛn kpuɣi liɣiri adaka dibaanu na ni naɣ gɔriti. Gbaanya fo ni naɣ gɔriti. Ka yɛn chɛ ka paɣa ŋɔ paɣa ŋɔ a ban kuli bɛ ti bɛ Iran kaman bɛ yinsi bɛ nyɛ daba ka bɛ kuli hankali ka nimaani. So n-kani ni tooi di hali fali maa kobo jɛnjɛ naɣizu ni di diri ni piribu o nɛma zali di zaashee. Binshɛɣu n-kani diri kpukpaligu walli a mi nya m mini nɔrɔ ŋɔ a dimli chɛma so n-kani ŋun ni tooi ku ma. Fali piribu. Di ku pirigili yaa, ɛɛ a ni ʒiya ŋɔ, ɛɛ di ti a deei liɣiri maa adaka dibayi, ka zaŋ dibayi zaŋ ti a. Ehe, ɛɛ man ni nyɛ deei ninkurigu ŋɔ zaɣ yinga yi kpalim n sani ka ka taali n-nyɛ li. Kaman ŋun naɣ yuli ku sa ka pɔhim ku ʒiɛra, ka ti pa pɔhim maa ni ʒiɛra maa ka saa kpuɣi gabiri kunna, ka ti pa maa lan tom ka ka ʒi taŋkpaɣu nti ŋme o bum. O ni ŋme maa sacha ka nyo tam ka jia maa injin maa lan lɔɔki di saha ŋun ŋun miri o ka ʒiya ka injin maa saɣim loori maa bi chana azaaba maa m-bala. Pali piribu. Ka bɔra. Oi, kpabi di ka n bɔra. Garinga, nyini n gbubi tingaasi ka nyaɣi dantani ka pa gahinga. Yaɣa ma li chana. Eh, doo n-nyɛ ma. Kpabi di ka n bɔra. Naani ŋɔ bo. Yɛn ku o. N ku o, n ku n yidana. Kpabi di bɔ zuɣu. Ni o yɛn ku o ka nyɛ ŋun yɛn bɔhi. Wai! Garinga a yɛn ni doo n-nyɛ ka mali chani li ti niriba to so a liri liri kula n liri. Ka su lee nyɛla salima nyaŋa ka naa garingi dundɔŋ ŋɔ ka garingi kula yi. Vɔri a muro salima nyaŋa ka naa garingi dundɔŋ ka garingi kula yi. Pali Karinga! Karinga! A kpɛhi ma nini. A nyɛ zuŋɔ n yi taha zuɣu ka a lahi zani. Bɛ ti kani lɔɣiri kpamba bɛn yihi mi. Hai! Karinga! Hai! Zaman zaman pili! Karinga ŋma shili! Karinga ŋma shili! M bi ti ma sapali! Sinii din mali hankali m-bɔŋɔ, fali piribu, yulimili, ka di gahim kpɛrikpɛritiba kaman piɛhinli, looya gbaɣinli, abɔrimahim, Mister Ibu, Changɔna, Kamonaa, Kuusa, Naba Wura, Sharifatu Yisa ni ban pahi. Bɛ zaa be sinii ŋɔ ni, fali piribu. A ni nyɛla a mi bɛn kɔhiri sinii.